Aql-aɣ di taddart Iwaquren, nerza-d ass-agi ɣer lqahwa n tlawin. I tikkelt tamenzut di taddart Iwaquren, ahat di tmurt n Leqbayel, ad tili lqahwa n tlawin. Ad nemlil akk tlawin-agi lbaraka ara d-walim yid-neɣ. Azul fell-akent. Akka tettwalim d tarbaɛt n lxalat ara yilin yid-neɣ i wakken ad d-nawi tadwilt n wass-agi. Ad tili yid-neɣ Rezqiya Idir. Azul fell-am a Rezqiya. Azul fell-am, ɛeslama-inem ula d kemmini. Azul a Nna Ṭawes. Azul ula d kemmini. Aql-aɣ nqubel-ikem s wayen yelhan. Ncallah ad yelhu akk alma yekfa. Ncallah, tella yid-neɣ xalti Faḍma Saɛidi. Azul fell-am, azul, ɛeslama, ma aql-aɣ yid-neɣ Faḍma, aql-aɣ nuɣal, nuɣal, ncallah ad yelhu. Tanemmirt, tella yid-neɣ Mbarka Saɛidi. Azul fell-am a dagi, azul akk i wigi i ɣ-d-yettmuqulen. Tanemmirt, tella yid-neɣ xalti Faṭima Twuccen. Azul fell-am a dagi, mreḥba yes-m a dagi, lɛeslama-inem. Tanemmirt, tella yid-neɣ daɣen xalti Zahra n At Ɛekkuc. Azul, lɛeslama-m a Nadia. Ad yekkes Rebbi lxiq ɣef wul-im akken ad tekkseḍ. Ncallah aql-aɣ d tadwilt n tlawin. Nusa-d ad nekkes lxiq. Ncallah d lɛid tamerbuḥt, ad nili akk bxir wa ɛla xir. Ncallah. Taḥawact-iw, azul, azul a taḥawact. Rose Cici, azul, azul fell-am. Lidya Waɛli, azul, ǧuǧgent, Allah ibarek. Tanemmirt, Lidya. Ṣaliḥa Afalay, azul, ɛeslama-m a Ṣaliḥa. Rose Cici, Allah ibarek, ibarek fik. Lidya Waɛli, amin, ncallah. Am akken ihi i wen-d-nniɣ iḍelli, nniɣ-awen-d ad nerzut ɣer lqahwa-yagi n lxalat neɣ n tlawin. Ṣalḥi Asmahan, azul akk fell-akent, ad kent-teqqar azul. Am qqarent akk azul dagi Asmahan, azul akk i tigad neɣ wigad d-yettwalin. Ṣaḥit. Wasim Besɛi, yeqqaren-d tezga di taddart Iwaquren, Karima Butmar, kuku, azul, azul a Karima. Ihi, nniɣ-d am akken i wen-d-nniɣ iḍelli, ad ken-awiɣ ɣer lqahwa-yagi di taddart Iwaquren, akka tettwalim. I tikkelt tamenzut di taddart Iwaquren ad d-teldi lqahwa spécial femme neɣ n tlawin, jardin de thé. Nura Taqbaylit, azul d rrbeḥ fell-akent, azul a Nura. Attan ihi lqahwa, abeḥri, tili, lukan deg yiḍ trisiti wa yeɛmer lḥal. Azul akk fell-akent, bṣaḥetkum. Waw, ṣaḥit a Karima, nniɣ-d d lqahwa, acki-tt, texdem-itt-id Madame Zekri Nadia, i tukksa n lxiq, am akka. Ɛawnen-tt-id les randonneurs Iwaquren, fkan-as-d afus n tallalt, nniɣ-d teldi-tt Zekri Nadia, neɣ Madame Zekri Nadia, Massa Zekri Nadia, i wakken ad tekkes lxiq i tlawin, i lxalat, ttemlilint-d dagi deg waggur-agi n Remḍan deg yiḍ, ɣer latay, lqahwa, mazal anebdu-agi daɣen ad tkemmel, u mazal ad teǧǧuǧeg ɣer zdat. Linda Yeḥyawi, azul fell-akent irkulli, tanemmirt. Lidya Waɛli, tgerrez, top, tanemmirt. Deg yiḍ i tlehhu mliḥ, imi yella umɛic, imi aql-aɣ deg waggur n Remḍan, atan ṭwabel d tilmawin, maca ad wen-ṛeggmeɣ ad d-nuɣal f yiwwas, mi ara tezher liḥala. Ad nuɣal ar Madame Zekri, ad s-nexdem tadwilt s wazal-is, ad d-nemmeslay ɣef lqahwa-yagi. Tura ad d-uɣaleɣ alma d tilawin-agi n lḥerma i d-yellan yid-neɣ ass-agi. Anta deg-kent tura ara d-yebdun awal? Anta umi fkeɣ awal ad d-tebdu? Rezqiya, d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Bɣiɣ kan ad d-iniɣ ad kem-ncekkeṛ aṭas, aṭas, imi terziḍ akk ɣef yal tamnaḍt n teɣmert n ddunit, tekkseḍ lxiq i warraw-nneɣ yellan s lebɛed. Nekkini, même nekkini, ḥusseɣ-as aṭas, ɣas akka di tmurt i lliɣ, ufiɣ ferḥeɣ s tedwilt-agi-inem, ḥusseɣ kra n wussan akkenni s yisem-is ttwenniseɣ. D aggur n Remḍan, yettaf-iyi-d ɣef umeṭreḥ, s tedwilin imi kkseɣ lxiq. Tanemmirt. Ɣas akken keččmen-d leɛbad tteffɣen, meɛna tadwilt-im tezga ɣur-i ass kamel, nekkini yid-s. Aḥuddu aḥunnu fell-am a Rezqiya, ferḥeɣ aṭas imi teḥliḍ ula d kemmini. Tewwiḍ-aɣ-d yakan tiram ula d kemmini, tɛawneḍ-iyi-d akka. Awer tesɛuḍ lweḥc-nni tezga deg uxxam-im. Awer yili kra yellan d ayen akken isqerḥen deg uxxam-im, ḍelbeɣ di Sidi Rebbi aḥnin ad isers afus-is ɣef uxxam-nwen. Ur yettili wara wayen akk ara yilin d ayen akken isxerrin neɣ d ayen akken isnuɣnin, akka tekkseḍ lweḥc i tudrin merra, am yettwakkes ul-ik mini. Tura ttruɣ. Akken tesferḥeḍ yelli, dihin akkin ad tekkseḍ-as lweḥc, tella d taxeddamt, tuɣal tettrebbi, d kemmini i as-yekksen lweḥc, s yisem iqeddec, s yisem ittnawal, aḥuddu aḥunnu fell-am. Tanemmirt, ttrunt-d wallen. Akken ara ssiwḍeɣ i yelli-agi sslam tura, xaṭer aṭas n tikwal i d-ɛeddaɣ, balak ur seggmeɣ ara fell-as, ad tt-iɣaḍ lḥal. Ass-agi ad ssiwḍeɣ sslam i yelli, Yasmina Yiw, yellan di Marikan, netta d wergaz-is Hilal, Rebbi iḥerz-iten, ṣun-iten, nitni s warraw-nsen. Akken ad ssiwḍeɣ daɣen, akken ad ssiwḍeɣ sslam-iw daɣen i Mexluf-nneɣ Sɛidi, mmi-s n xali Welɛid, ad t-irḥem Rebbi. Ad ssiwḍeɣ sslam-iw i Yidir, yellan di Las Vegas. Ad ssiwḍeɣ akk sslam i wigad yellan akk di lewsan-iw, wali Sɛidi. Tanemmirt. Win ssneɣ isem-is, win ur ssineɣ ara. Xaṭer iɣaḍ-iyi lḥal umayen-agi, nekkini ur sellmen ara ɣef warraw-iw. Nekkini ass-agi ad d-mmektiɣ, ur ssineɣ ara ismawen-nsen, aql-i sellmeɣ akk ɣef Lisɛidiyen. Axaṭer, ad iri ccamar. Ha, sellmeɣ akk fell-asen, yella win ur ssineɣ isem-is, imecṭaḥen-agi xuṣṣeɣ cwiṭ, ur cfiɣ ara. Tanemmirt, aḥuddu, aḥunnu fell-am, Rezqiya, akka, tanemmirt ɣef ddeɛwat-agi, nniɣ ttrunt-d wallen-iw, aḥuddu, aḥunnu fell-am ula d kemm akked wexxam-im d wexxam-nwen akken ma tellam, d wigad akk tḥemmleḍ, ḥemmlen-kem. Nna Ṭawes At Qasi, ahat theggaḍ-d akka kra ucewwiq, neɣ? Tura ad nheggi, ad nnumeɣ icewwiqen-iw, tennumem. Ugadeɣ kan di leɛyan deg yicewwiqen-iw, ad Suref-iyi kan a Nna Ṭawes, teqqar Karima Butmarwi, c'est vrai, wellah ar tekkseḍ-aɣ lxiq, a Nadya, di lɣerba. Ṣaḥit. Nessefraḥ-ikent, tḥemmlemt-aɣ, nḥemmel-ikent, ur nezmir ad nwexxer tura. Ini-as ad nwexxer ulac-it waqila. Nennum-ikem. Tikli ar zdat i qqaren. I ɣ-iferḥen akk ad as-nefreḥ. Akka. Ruḥ ihi, a Nna Ṭawes. Rebbaɣ d lbaz d ukyas, serwaɣ-as absis, taɛict-is d aman n zzher. Asmi s-heddreɣ yettḥessis, yettarra ar wul-is. Inan kečč netta ar yeṣber. Tura tnuda tiṭ-is, ibeddel wul-is, ur yecfi i kra nehder. Wagi n Ḥnifa. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-am. Azul fell-am a xalti. Ṣṣeḥḥa. Ayɣer? Ini-as azul fell-awen. Ini-asen azul fell-awen kan. Ṣṣeḥḥa, maɛlic. Xalti Faḍma. Ruḥ ziɣ a xalti Faḍma. Tura d acu ara d-nini, ad sen-fkeɣ akk azul d aḥmayan i kra d-ismeḥsisen. I Ṛebbi, d lɛid aseɛdi i d-yiwin ccfa d ddwa i lumma-nneɣ s lǧemla, isseḥlan imuḍanen d-yerran iɣriben bxir wa ɛla xir. I Ṛebbi Remḍan-agi ad isahel, ad aɣ-d-yeǧǧ ddwa. Lɛid-agi ad d-yessers lehna, ad ḥlun imuḍinen, ad aɣ-d-ɛun yeɣriben, ad ferḥen, ad ten-nuɛu, ad ferḥen. Ncallah. Tekkseḍ-aɣ lxiq a yelli, akka i d taqcict, tettkel fell-am. Ɣas ad nefk awal i lɛeqqal, ad ddmen aɣerbal, yefru lḥebb d ukerfa. A wid iwten awal, ttgallan jmaɛ liman, ad ferrun tijemmuɛa. Amin. Ncallah, tanemmirt. Ṣaḥit. Tura, acewwiq, wissen ass-agi ma yella, ma d-heggiɣ, ur d-heggiɣ ara mliḥ. Xemmemt kan cwiṭ. Ketbeɣ tabrat s ttḥris, lɛulwan d ukris. Ɣer waɛziz ma iqeddmen ɣala. Ar tesruḥ ar Fransa, ad tẓer akk tasa. Imi akk i yessetma. Lɛid-agi d aseɛdi, aɣ-d-yas lecfa. Ad ḥlun imuḍinen. Oh, ad nekkes lxiq s umata, yal yiwen anida yella. Ad tẓur akk tiwalliyin. Aql-aɣ nesbek, yalla Rebbi isellek. Tanemmirt. Tanemmirt. Ḥakima Liberty seg iḍelli tettraǧu-ten, nekk bɣiɣ ad waliɣ lqahwa-agi n tlawin, nettat n Tizi Uzzu, tezdeɣ di Lezzayer. Ḥakima, attan lqahwa-nneɣ akken tenniḍ, en plein air, a Ḥakima, ha-tt-ah. S la décoration kabyle, ha-tt-ah adrar iwaquren, abeḥri tili dagi, tilawin tibaḥanin s tqendyar n Leqbayel, tisekrin n Ǧerǧer. Nessawaḍent-am-d akk sslam syagi. Azul seg Waquren ɣer Tizi Wezzu, ɣer Lezzayer, ɣer rebɛa n tɣemmar n ddunit, ha-t-a. Ass-agi yerna yella ubeḥri, amack-it. Ad uɣaleɣ ɣer xalti Faṭima n At Wuccen, ahat ur twulef ara mliḥ asawaḍ. Meɛna ass-agi, akka, ur sɛiḍ ur iwulfen deg tikkelt tamenzut, xalti Faṭima. Azul fell-am, lɛeslama-inem, mi d-tusiḍ ɣer dagi ɣer yelli-m, ad s-txedmeḍ tadwilt-agi, aql-i ferḥeɣ yes-m mliḥ mliḥ. Imi d-tusiḍ ad txedmeḍ tadwilt-agi i yelli, ad tessufɣeḍ i yelli lqahwa-agi-ines, aql-i ferḥeɣ yes-m mliḥ mliḥ. Tanemmirt a xalti Faṭima, yerna ẓriɣ am akka ula d kemmini tesɛiḍ akka icewwiqen, tesɛiḍ isefra, ɣ-d-tawiḍ yiwen ucewwiq ass-agi, a xalti Faṭima, win Iwaquren neɣ win i m-yehwan. Ɛeggeḍ ciṭuḥ. Lɛeslama s yimjuhad, widen d-yusan si Leqṣer, widen d-yusan si Leqṣer. Ayetma ldit tawwurt, ad nsew lqahwa nqeṣṣer, ad nsew lqahwa nqeṣṣer. Kunwi ay ayetma truḥem, nekkni ɣina di lɛesker, nekkni ɣina di lɛesker. Nerkuraǧ ay atmaten, akken ad d-nawi listiqlal, akken ad d-nawi listiqlal. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu, tanemmirt. Ad kemmleɣ deg wawal-im yiwen kan akka, sin imeslayen neɣ tlata si taɣect, ḥemmleɣ-tt, ad t-id-rnuɣ ɣef wawal-agi-inem. Nettɣenni-tt zik-nni akken-nni. Cfiɣ-d akka cwiṭ zik ssneɣ-tt, tura teɛreq-iyi cwiṭ ḥal kul dmiɣ theggaɣ-tt-id. Nettɣenni neqqar-as: aql-aɣ da, aql-aɣ da, mazal ur nemmut ara. Ɛiwen-itt-id a xalti Zahra. Aql-aɣ da, aql-aɣ da, Lezzayer ur s-zmiren ara. Aql-aɣ da, aql-aɣ da, mazal ur nemmut ara. Aql-aɣ da, aql-aɣ da, Lezzayer ur s-zmiren ara. Ǧǧan-aɣ-d awal ur yeffir, lejdud-nneɣ imezwura. Ggullen awal ur yeffir, tid-afen ineggura. Ggullen ɣef uɛdaw ar t-nɣen, ar t-qelɛen f lǧedra. Ay aql-aɣ da, ur nemmut ur nettmettat ara. Am yeɛfu Rebbi, tanemmirt a Ṛezqiya, aḥuddu aḥunnu. Nniɣ abeḥri tili, tesmektiḍ-iyi-d akken fkeɣ ɣef ccahada n Lislam. Ncallah. Nniɣ-as aql-aɣ di lqahwa, liṭwal, rwiɣ abeḥri tili. Lmakla-inu d lmercuc, ssqiyya-ines d aɣelmi. Tameddit mi ara d-idden, ad nessegri lqahwa tacrift. Aql-aɣ, win akken i s-qqareɣ zik, iqerreb-nni di yiɣuc, wehmeɣ d acu d-yessali. Ad nqeṣṣer taswiɛt, ad nessegri lqahwa tacrift, ad nkemmel i Remḍan ṣṣeḥḥa d lehna, ad d-yas akken i t-nebɣa. Ncallah. Ay aɣ-yeǧǧ lxir, ad aɣ-d-yaf lxir. Ncallah. Ya Rebbi, lɛawac tasaɛtin, s umata rebɛa tɣemmar n ddunit. Ncallah, dduc ad mazal, mazal slama, mazal nessuli, ad uɣaleɣ ɣer xalti Zahra. Xalti Zahra, ẓriɣ-kem ass-nni deg Waqquren, akka tcebbḥeḍ tagnit s tezlatin. Ula kemm ur txuṣṣeḍ ara, ula kemm tekkseḍ-aɣ lxiq ɣef wulawen, tessemlaleḍ-aɣ-d, ayen iɛeddan kent ur neffiɣ ara, ur nwulef ara, tura aql-aɣ tekkseḍ-aɣ lxuf, yekkes ukukru. Tuyat-nteɣ, am yekkes Rebbi lxiq, ncallah ad txedmeḍ deg wayen lɛali. Ncallah ya Rebbi. Aql-aɣ tura, aql-aɣ tayet ar tayet, tilawin, ad nemlil, ad nerr tayet, ad neqqen afus deg ufus, ad nexdem tidwilin-agi lɛali, ad nesɛu cwiṭ n ucewwiq n lɛali, ad ncebbeḥ taqbaylit, akka. Ad nexdem cwiṭ n ucewwiq n lɛali, ad nexdem ma tella tmeɣra, ad nexdem tibuɣarin. Ma yella d tameɣra, ad tt-id-ncebbeḥ s wayen mu nezmer. Ncallah tekkseḍ-aɣ lxiq, am yettwakkes lxiq. Aql-aɣ nemlal-d ass-agi, ass akken i s-yenna Meɛtub. Anwa d asen-yifen ussan, d asen fell tasa d way turu, tessemlaleḍ-aɣ-d, tekkseḍ-aɣ lxiq deg wulawen, awer tesɛuḍ lxiq di tasa. Ncallah, ncallah, ṣaḥit, ncallah ya Rebbi, ṣaḥit. Xalti Zahra, ɣ-d-tawiḍ akka lbeɛḍ tezlatin, ass-nni ɣ-d tcebbḥeḍ tagnit akka s tezlatin. Tebɣiḍ ad m-d-awiɣ tazlit-nni d-ɣennaɣ akken ass-nni? Ah, lɛali-ten. Tebɣiḍ, Ad teqqar Ṣaliḥa Afalay, aql-aɣ qrib nusem fell-akent. Qrib ad tasem, ah. Ur ttasem ara, ur ttasem ara, Ṣaliḥa, ini-as Arezqi, ur ttasem ara. Ini-as ruḥ-d ad teqqimeḍ, ad nqeṣṣer. Deg-neɣ, deg-nteɣ, d weltma-tnteɣ. Ah, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tiqbayliyin akk, timaziɣin. Deg-neɣ nezha yakk. Akk. Nferḥ, nferḥ akk. Ama dinna, ama da, anga yal yiwen anida ma yebɣu yella. D tidet. Ruḥ a xalti Zahra. Taɣect-agi ɣer i tt-xedmeɣ. Nekkenti, taɣect-agi ɣer i tt-xedmeɣ. Nekkenti mi meẓẓiyit, nda tislatin, s wacu nedda d tislatin, nedda s tqendyar n Leqbayel, s temḥermin xeddment tyemmatin-nteɣ, ttɛemmirent-tent deg uxxam, d lfeṭṭa. Nekkat lḥenni, ttbuɣurent, xeddment-aɣ icewwiqen. Timeɣriwin-nteɣ ttawint-aɣ s rrwabi d leksiwa, ttawint-aɣ s tmeḥremt, lǧameɛ Lpari, i s netteddu d tislatin. Tazzla n ṣṣxab d iqunǧɛen. Nruḥ ad neddu d tislatin ad aɣ-awin s iḍebbalen, d tameɣra iḍ kamel, d yampusa n tmeɣra, iḍ kamel henni ad xedmen uraren, ad aɣ-awin s abasal, ɛwayed-nneɣ, nruḥ s abasal ad d-sus teslit, ad nawi lfal deg iciwawen-nteɣ, leḥlawa ad t-nḍegger i warrac, lfal ad t-nḍegger s aman, akken ad nemɣi am lfal-nni. Leɛwayed n tmurt-nneɣ n zik, tura nniɣ-asent yamt ad nxedment ayen i d-ǧǧant tmezgura, d-ǧǧan lejdud-nneɣ, mačči d tameɣra uṣunu, neɣ d tameɣra n pâtisserie, neɣ d tameɣra n la robe blanche. Ad d-nerr leɛwayed n tmurt-nneɣ, taqbaylit, taqendurt taqbaylit. Taqbaylit, d tiqbayliyin, ur d-nettawi ara llebsa taǧennabit n tmura n berra. Akka d tidet. Llebsa n tmura n berra, wah Rebbi, tiqcicin-nneɣ ad uɣalent ar leɛwayed-nneɣ. Ar tqendurt n Leqbayel. Ad uɣalent ar tqendurt n Leqbayel. Ɛeddaɣ nniɣ-as xedmeɣ taɣect ɣer tqendurt n Leqbayel. A tin d-teǧǧa jida, a tin i d-teǧǧa yemma. Amack-itt, teɛǧeb-iyi-d, ass-n ad s-d-ɛiwdeḍ, a xalti Zahra. Ad s-d-ɛiwdeɣ, ulac uɣilif deg-s. Lameɛna nekkini nniɣ-tt-id srid, ur nesɛi kra n ugiṭar wala kra n Maɛlic, ad telhu, akka ara telhu. Ruḥ, ṣebber, ruḥ. Nniɣ-as wwiɣ-tt-id akken ad muqent teḥdayin-agi neɣ timecṭaḥanin, ad uɣalent akk leɛwayed-nneɣ. Semḥi kan a xalti Zahra, Silya d yelli. D yelli. Am teqqar yemma ɛzizen. Ad tt-iɛuzz Rebbi, ad tt-iɛuzz Rebbi, tt-id-sseggaɣ, tekkes-iyi lxiq, tekkes-iyi lweḥc. Atan ihi. Nna dayma ayen i m-yehwan xdem-it. Arraw-iw serrḥen-iyi, nnan-d asmi telliḍ meẓẓiyeḍ, teqqimeḍ akken yella lweqt teddiḍ-as, ma tura aql-aɣ Allah ibarek, teǧǧiḍ-aɣ s warraw n warraw-nneɣ i nesɛa, tura a yemma akken i m-yehwa, xdem d tameṭṭut taqbaylit. Tleḥḥuḍ ɣef teqbaylit yerna. Tleḥḥuḍ ɣef teqbaylit. D acewwiq tin i yesɛan ad t-id-tawi ulac di s-tuffra. D asefru. Tin yebɣan d asefru ad t-id-tawi ulac di s-tuffra. Diri ala lexsara a xalti Zahra. Tin yebɣan, ad aɣ-yesser Rebbi. D aya. Ya Rebbi, nxeddem wayen yelhan alma nemmut. Ncallah, ddaw ubrid, nnig ubrid, leqrar-is d abrid. Ncallah, tarbaɛt-agi, d tarbaɛt n lɛeqqal akk lɛali, d tilawin lɛali yakk, ɛeddant-d akk di ṭṭiq, ɛeddant-d akk di, mačči d ayen ara d-nini. Tidet. Tura, lḥemdullah, aql-aɣ s warraw-nneɣ, tura aql-aɣ teggra-aɣ-d liser, ayen nexdem ur nesɛi wara deg-s lexsara. Akka d tidet, ad d-tawiḍ ihi tizlit-agi, xalti Zahra. Ya la la la, ad ɣenniɣ ad ssefruɣ, a la la la, ɣef teqbaylit ad ttaruɣ, a la la la, ad ɣenniɣ ad ssefruɣ, a la la la, ɣef teqbaylit ad ttaruɣ, ya la la la, taqendurt d-teǧǧa yemma, la la la, ad tt-id-lseɣ nekk tura, ya la la la, taqendurt d-teǧǧa yemma, la la la, ad tt-id-lseɣ nekk tura, ya la la la, ad ɣenniɣ ad ssefruɣ, la la la, ɣef teqbaylit ad ttaruɣ, ya la la la, ad ɣenniɣ ad ssefruɣ, la la la, ɣef teqbaylit ad ttaruɣ, ya la la la, kennemti a tiwaqurin, la la la, kennemti a tiwaqurin, la la la, a tiferraǧ tsekrin, la la la, a tiferraǧ tsekrin, ya la la la, s ṛṛuba d leksiwa, la la la, i s-icebḥen tameɣra, ya la la la, s ṛṛuba d leksiwa, la la la, i s-icebḥen tameɣra, ya la la la, win i kent-yeẓran yehlek, ya la la la, win i kent-yeẓran yehlek, la la la, yehlek ur yeggan ara, la la la, yehlek ur yeggan ara, la la la, ad ɣenniɣ ad ssefruɣ, la la la, f umezruy-iw ad aruɣ, la la la, ad ɣenniɣ ad ssefruɣ, la la la, f umezruy-iw ad aruɣ, la la la, taqendurt teǧǧa jida, la la la, taqendurt teǧǧa jida, la la la, ad tt-id-rreɣ nekk tura, la la la, ad tt-id-rreɣ nekk tura, la la la, timḥermt n tceččuyin, la la la, mi d as-nerna tifzimin, la la la, timḥermt n tceččuyin, la la la, mi d as-nerna tifzimin, la la, tagzimt ters-d ɣef tenyir. A la la la, tagzimt ters-d ɣef tenyir. A la la la, nerna taẓult d ugusim. A la la la, nerna taẓult d ugusim. A la la la, kennemti a tiwaqurin. A la la la, win i kent-yeẓran yewhem. A la la la, kennemti a tiwaqurin. A la la la, win i kent-yeẓran yewhem. A la la la, ad ɣenniɣ ad ssefruɣ. A la la la, ɣef umezruy ad aruɣ. A la la la, ad ɣenniɣ ad ssefruɣ. A la la la, ɣef teqbaylit ad aruɣ. Waw, aḥuddu aḥunnu. Wellah ar d tamxalfa, am qqaren tɛad fiḥel ttawilat, amack-ik. Am qqaren tesɛiḍ la voix tɛedda. Ad teqqar tinna Fayza Meksem n Tizi Wezzu, ad teqqar tiwaqurin, nettat n Bni Dwala, n At Dwala, tamurt n Meɛtub Lwennas. Ad teqqar d tiqbayliyin n ṣṣeḥ. Ini-as yiwen udrar-nneɣ, aql-aɣ yiwet n tjaddit-nneɣ, yiwen udrar ad aɣ-d-yefkan, tameslayt-nneɣ kif kif irkel, taqbaylit-nneɣ kif kif irkel, d nekkni kan i yeǧǧan leɛwayed-nneɣ ruḥen, tura ncallah ncallah ad d-uɣalen irkel. Ncallah ad d-uɣalen, ncallah ad nerr afus deg ufus. Taɛkumt ẓẓayen ad tifsus, am yeɛfu Rebbi. Ncallah tilawin-agi-nneɣ lɛali, ad aɣ-d-rrent akk leɛwayed n tmurt-nneɣ, ad nuɣal am zik-nni. Akka, d tidet. Ad nerr leɛwayed n tslatin-nneɣ di tali, di tala. Ad nerr tin tmeɣriwin-nneɣ. Tiqendyar n Leqbayel dɣa, xalti Zahra. Tiqendyar-nneɣ n Leqbayel. Ccbaḥa n tullas. Ncebbeḥ timeɣriwin-nneɣ. Akka, d tidet. Iberdan-nneɣ daɣen ad cebḥen s tqendyar n Leqbayel. Nekkni Leqbayel, d tagi i d llebsa-nneɣ. Tura ad d-nettawi taqendurt n Qsenṭina, ad tt-id-nels nekkni da, mačči d leɛwayed n tmurt-nneɣ. Tidet, tidet. Taqendurt n Wehran, ur tt-nettlusu ara nekkni. Mačči diri, diri-tt, mi mačči nneɣ. Mačči nneɣ, ɣas ad telles, mi mačči nneɣ. Yelha ad leɛwayed, tameṭṭut lɛali, amɛic, ɣas ad ilin deg-s waṭas isufar, yetteffeɣ-d bnin. Taqbaylit-nneɣ ur tt-nettḍeggir ara, llebs-nneɣ ur tt-nettḍeggir ara. Akka, am yeɛfu Rebbi. Ayen nniḍen ad t-id-nawi, am akken ad txedmeḍ ssanuǧ i lxebz ddaṛ, yettcbiḥ. Am akken ad tniwleḍ tameqqunt teččur d lxeḍra, tettcbiḥ. Ad d-tawiḍ akk sya u sya, am tiǧiǧigin, ṣṣifa-nneɣ imelḥ-is Rebbi, ma nerna-yas lemsa nniḍen, ur tt-id-nettḍeggir ara uksum-nneɣ. D acu s wacu i necbeḥ mliḥ s tqendurt n Leqbayel. Taqbaylit iban, iban-d laṣel-nneɣ. Taqbaylit tamaziɣt, taqendurt n Leqbayel, tban tecbeḥ fell-aneɣ. Xaṭer winna, tagi tban. Lameɛna ma nxelḍ-d sya u sya, obligé. Ad nxelḍ sya u sya, ur tt-id-yettḍeggir ara uksum-nneɣ, ayen nelsa mliḥ. Ad kent-teqqar Ṣaliḥa, semḥ-iyi a Rezqi, am teqqar Ṣaliḥa Afalay, ack-itent tqendyar-nkent, Ḥakima Liberté, bien parlé, ṣaḥit. Tinhinan Kcaddi, azul fell-akent, ayyuz, ṣaḥit a Tinhinan. Xalti Zahra, kemmini pour taqbaylit, yak ma ur tebɣiḍ ara akk. Pour taqbaylit, taqbaylit, ur ttlusunt ara leɛwayed-nneɣ, cihwayent-tent, tikwal seg useggas ad d-afent deg umarca ad taɣent. Ninint mi ara zewǧent, ttlusunt leɛwayed-nsent, ad d-sersent llebsa n tmurt-nsent. Tidet. Nekkni, leɛwayed n tmurt-nneɣ, d tigi d leɛwayed n tmurt-nneɣ. Nekkni taqcict tetteddu s tqendurt n Leqbayel, tekkat lḥenni, tcekkil lḥenni, tettlusu lfeṭṭa. Tura leɛwayed-nni iruḥen, mi nekkenti ad ten-id-nerr leɛwayed-nni. Aql-i d ama ṭawes, timital-agi akk timeqqranin n lɛali, ad wteɣ alma nerra-d leɛwayed-nteɣ, ad nuɣal am zik-nni. Ncallah. Nekki, akka, nekki greɣ-d tiɣri s yisem-iw Tamaziɣt Musawi, sawleɣ-d ar taddart Iwaquren, awah Rebbi lɛid-agi ad t-nesɛeddi akk s tqendyar n Leqbayel. Ssarameɣ ad ɣ-d-ɛandent akk tudrin nniḍen, ad ɣ-d-ɛanden akk di tmurt n Leqbayel. Ad tuɣal tqendurt n Leqbayel d llebsa n yal ass, mačči zeɛma alma d yiwwas n tmeɣra. Nesɛa tiqendyar n tmeɣriwin, nesɛa tiqendyar n yal ass. Nesɛa tixeggaḍin. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ttxiḍint, nesɛa les modes nettlusu zik llant. Yerna-d ujdid daɣen. Rnant-d ajdid, am t-iḥrez Rebbi, ayen yellan zemrent-as, ḥefḍent-tt. Tura, ncallah, ncallah, ḍemɛeɣ di Rebbi. Tasuta-agi d-ikkren akka, ad tebɛent abrid-nteɣ. Skud ur truḥ. Ur tettḍeggir ara leɛwayed-nneɣ, skud ad aɣ-ruḥent. Ilaq ad tent-id-nejmeɛ. Ilaq ad tent-id-nerr. D agerruj i nesɛa nekni di tmurt-nneɣ. D tidet, idles-nneɣ yeččur. D agerruj i nesɛa di tmurt-nneɣ. Tanemmirt a xalti Zahra. Ula ma theddreḍ, ruḥ ɣer Marikan s tqendurt taqbaylit, iwiɣ akk leṣnaf n tqendyar n Leqbayel ar dinna. Ur ttḥaren ara ad d-nnejmaɛ. Qqaren-as kan i uḍeggal-iw ad nweṣfa ɣur-s. Yaɣ ad teččeḍ imensi. Twalaḍ. Si restaurant ɣer tayeḍ, seg umḍiq ɣer wayeḍ, ɛla ḥsab taqendurt n Leqbayel. Akka, d tidet. Fuṭin akk ɣur-neɣ, ferḥen akk yes-neɣ, ur sɛin ara yir tamuɣli, ur sɛin ara, ɛeddan-d akk ar ɣur-neɣ. Imdanen iḥemmlen tamussni a Rezqiya. Irkelli iferḥen yes-neɣ, mačči d lweqt. Imdanen iḥemmlen tamussni, iḥemmlen idelsan. Tamussni ttnadin ajdid. Xalti Zahra. Ruḥ a xalti Faḍma. Taqbaylit taḥrurt, d xalti, deg wasmi d-luleɣ si yemma, d taqcict, am tḥekkareɣ d taqcict, ur ɛtireɣ di Fransis, seg wasmi ddiɣ d tislit, mecṭuḥeɣ ar ass-a. D nekkini d taqendurt taqbaylit, ṛṛuba d leksiwa. Cekkreɣ yesli waqurin i lɛali, bɣan Teqbayliyin irkelli. Win i Iqbayliyen s umata akken nella, merra yessi-s n Ǧerǧer ɛlayen, cekkreɣ-tent anga llant Teqbayliyin. Cekkreɣ-tent irkel, ur zguleɣ ula yiwen umḍiq. Ma d nekkini, yuki wul-iw ad ɛetreɣ di Fransis. Nniɣ-am, ruḥ ɣer sbiṭar, ur ken-ɛniɣ. Kecmeɣ uḍneɣ, mi mecṭuḥeɣ, mi sɛiɣ dderya. Nefseɣ sɛiɣ aqcic, ɛekkdent ay ɛerrint, ay kksent tacwawt-agi dinna. Tifremliyin-nni, tiṭbibin-nni, a madam, nniɣ-as lukan i yi-d-tennim. Ayɣer teɛǧeb-asent, neɣ? Teɛǧeb-asent mliḥ. Anida, anwa sbiṭar, a xalti? Deg Uqbu. Deg Uqbu, Leqbayel. Llant teqbayliyin, llant tigad si berra, llant si mkul tamurt, tifremliyin, tiqbayliyin, ṭṭebba. Ad d-asent, mi d-usant ar ɣur-i, neɣ a tawaqurt tɛejbeḍ-aɣ, yeɛni, mačči akka i lliɣ, yeɛni, lliɣ ṣṣeḥḥa. Ar tura telhiḍ a xalti Faḍma. Ar tura ttṣummeɣ ɣef, qqaren-as zik, awal n Leqbayel, ṛṛeqɛa ula ma d issel, ɣas akka meqqren, aql-akem id tcercureḍ sser. D tidet. Rebbi, a tameṭṭut n gma, ur nettɛeṭṭil ara fell-asen. Taqendurt n Leqbayel tesɛa lqima d tameqqrant, ɛedleɣ-as seg wasmi d-luleɣ si yemma ur tt-kkiseɣ. Ma ruḥeɣ ɣer tmeɣra, d tagi, ma yella ssbuɛ, d tagi, ma yeḍher umḍher, d tagi. Anga bɣuɣ dduɣ, ama ruḥeɣ ɣer Siwaqur, neɣ ama ula ɣer ṭṭebba, ma yiwin-iyi warraw ɣer ṭṭbib, akka d tagi ara lseɣ. Ad tedduɣ deg ubrid, si zgmar ad nebdu abrid, d lɛibad ad d-ttmuqulen, d acu-t akka, d acu-t akka ṭṭir-agi d-iɛeddan akka d aberqan. Tura ad ǧǧeɣ akk azul d aḥmayan i wigi d-ismeḥsisen. Ncallah ad kent-teɛjeb. Ncallah. Ncallah. Asi akk di lxaṭer-nneɣ. Ncallah ad yi-tsemḥeḍ a xalti Faḍma. Ṣaliḥa, afalay ur cfiɣ ara anda tettiliḍ akken ad s-qqaren ncallah ad ldint tewwura, ad nerzu alma d ɣur-wen. Si les portes ouvertes pour nous, je ferai un tour chez vous. Lɛeslama, am Siwaqur, ad nruḥ d lqahwa-agi, ma nxelleṣ, lḥaǧa Ṣaliḥa. Smekti-d kan, am txelleṣ Nna Ṭawes. Am tqers d muyaɣ-d kan ad d-nas akk ɣur-m. Azul tout le monde, Nasira. Ncallah. Kul tayen mu tezmer ad as-texdem. Bien sûr, ncallah. Malika n xali Sliman di Fransa, ad kem-iḥrez Rebbi, xalti Faḍma, tnay-kent akk, ad kent-iḥrez Rebbi, irkul akken ma tellamt. Azul d aḥmayan. Ad kem-ihenni Rebbi, kemm d uɛeggal. Ad kem-ihenni Rebbi, ṣaḥa lɛid-im, ur ten-fkiɣ ara ass-agi, ad ten-fkiɣ am tin ass-a. Ṣaḥa lɛid-im, ṣṣeḥḥa-nwen, lehna-nwen. Aql-aɣ nusa-d kkseɣ lxiq Nadiya, ala win i s-idɛun s lxir, d ayen lɛali nexdem. Lḥemdullah, lḥemdullah, aql-aɣ lɛid-agi ad nexdem yal tadwilt ad tt-id-nexdem. Ncallah. Ini-as ad wen-nekkes akk lxiq dinna. Ṣaliḥa, afalay, leɛnaya-m, smekti-yi-d anda telliḍ. Nasira Aǧɛut, azul tout le monde, azul. Silya Ɛekkuc, ad teqqar amek ḥemmleɣ xalti Faḍma. Ḥemmlen-t akk, nḥemmel-iten akk. Acu as-tiniḍ i Nura, d awal igerrzen a xalti Zahra, am teqqar Ḥakima Liberté, am teqqar d awal igerrzen ɣef Silina. Nura-nni i m-d-ifkan lkessa-nni. Ṣaḥit, ṣaḥit, ṣaḥit. A wi senni taɣect-im, a wi iɛun udem-im. Nekk melmi i teḥlaǧeḍ aql-i da. Ayen teḥlaǧeḍ am t-id-fkeɣ. Aql-i. Ayen mu zemreɣ, ayen ḥlaǧeḍ deg-s. Tenna-k efk-as lketta-nni, xalti Faḍma, xalti Nna Ṭawes. Ad cebḥeɣ yes lɛid-agi. Ad cebḥeɣ yes lɛid-agi, ad xedmeɣ taksiwt n Leqbayel. Ad nɣas aqenduḍ n jidi. Leqbayel. Nettat, ayɣer nettat deg Uqbu, ulamek ara akk d-tas, ad nnak efk-as deg wul, Nna Ṭawes. Akka ihi. D acu tenna? Ass-agi xalti Faṭima-agi, ulamma thedder xalti Faṭima-agi, ass-agi ɣer akka deg wadda meskint, d gma-s ussan-agi. D gma-s ussan-agi, i as-yemmuten, ad ig Rebbi lǧud lbaraka. Ncallah. Lehna, islama n lɛezza. Hḍer dagi fell-as cwiṭ, d argaz lɛali, kan yemmuten, d argaz lɛali. Hḍer fell-as cwiṭ. D aḥnin akk ɣef lɛibad, itteddiq. A win d-yufa d ameɣbun ad as-yefk. Isem-is Ḥsen, Ḥsen Ɛellal. Ḥsen Ɛellal, ad t-irḥem Rebbi, ncallah. Aql-aɣ taswin-nneɣ tejreḥ, ur tt-nettu ara alamma nerra ɣur-s. I tura s teɣzi leɛmer-im, netta ad t-irḥem Rebbi. Bon, semḥ-iyi a xalti Faṭima. Ṣaliḥa, afalay fehmeɣ le sud de la France. Dagi, di tmurt anda tettiliḍ, Ṣaliḥa? Di Fransa, ẓriɣ belli di Fransa, di Lezzayer, ansi-kem, ulac uɣilif. Dihya Merzuq, ad kent-iḥrez Rebbi, ncallah. Wa d-yeǧǧan jmuɛ-nkent d aẓidan, a wen-ɛan. Ncallah, a Dihya, tanemmirt. Mima Zekri, vive tiwaqurin-nneɣ, aḥuddu aḥunnu fell-akent, ṣaḥit. Geṭṭuc Zahra, am teqqar, yerḥem Rebbi, ncallah. Ahat yella d acu tebɣiḍ ad d-ternuḍ akka fell-as, xalti Faṭima? Tura nniɣ-am-d yettseddiq, yettseddiq, yettɛawan ameɣbun, yessetma-s ur t-yeǧǧi ara. Tusa-d lmut ɣur-s, ad t-yerḥem Rebbi, yeswesɛ-itt fell-as. Ad waqila lmut fell-as amecṭuḥan. Mmektit-id kan, maɛlic. Gar waɣlis. Yemmut wuccen Ḥsen, lfeṭṭa yerqen am megris. Teḥzen taddart deg aẓar, rnan ula d atmaten-is. Lkuraǧ kan. Daya, ncallah, ad yerḥem Rebbi akk wid yemmuten irkelli, uklalen ṛṛeḥma, ncallah amkan-nsen akk. Ad iṣebber Rebbi akk tiwaculin-nsen, ncallah. Ncallah. Ulac win ur nesɛi ara lḥeqq-is, a weltma, di tmeqbert, ulac win ur nesɛi ara lḥeqq-is, nesɛa yakk lḥuquq-nneɣ. Akka d tidet. Win yeddren s teɣzi leɛmer-is. Yecɛecɛ Rebbi tafat-is fell-as. Ncallah. Axaṭer zik neqqar yecɛecɛ Rebbi tafat-ik, nekkni ɣef akken nefhem, newɛa tura tafat-nneɣ, nekkni deg umdan ulac. Nekkni deg umdanen ila nnḥas, ila ddɣel, ila kulci, ila deg-neɣ. Ur nesɛi ara tafat ad tecɛecɛ seg-neɣ, Rebbi ad d-yecɛecɛen tafat-is fell-aneɣ. Ncallah, ncallah, ṣaḥit a Rezqiya. Ad uɣaleɣ alma d xalti Zahra, ɣ-d-tawiḍ taɣect nniḍen. Usama, d acu d Limi, aḥuddu ḥunu fell-akent, ṣaḥa lɛid-nwent, ṣaḥit. Naṣira Aǧɛut, am teqqar azul a Rezqiya. Azul fell-am, ṣaḥit, ad kem-ibarek Rebbi. Xalti Zahra, ad uɣaleɣ alma d ɣur-m, akka ɣ-d-tezhuḍ s taɣect-im taḥlawant. Yerna fiḥel tagiṭart, fiḥel darbuka, xalti Zahra, ack-itt. Di leɛḍil ad d-temmektiḍ a xalti Zahra, dduṛ-a akka. Ad tekcem akk lɛibad mačči s-qqaren i taɣect d-ɣenni. Ala lɛali sina sgellin tetɛedda ma terniḍ-d akka. Wiza n Ayt Ceɛlal, Serwa, ad kent-yeḥrez Rebbi ncallah. Ṣaḥit a Lwiza, azul fell-am, azul daɣen ɣef weltma-m. Ruḥ a xalti Zahra. A yemma kker ad ncali, a yemma kker ad ncali. A yemma kker ad ncali, a yemma kker ad ncali. Ad nruḥ s axxam n xwali, ad nruḥ s axxam n xwali. Ad nruḥ s axxam n xwali, ad nruḥ s axxam n xwali. Susem kan a mmi, susem, yemma-k ur tesɛi lwali. Susem kan a mmi, susem, yemma-k ur tesɛi lwali. Susem kan a mmi, susem, yemma-k ur tesɛi lwali. A yemma kker ma nruḥ, a yemma kker ma nruḥ. A yemma kker ma nruḥ, a yemma kker ma nruḥ. Uxxam-agi d aqerruḥ, uxxam-agi d aqerruḥ. Uxxam-agi d aqerruḥ, uxxam-agi d aqerruḥ. Susem kan a mmi, susem, yemma-k ur tesɛi lwali. Susem kan a mmi, susem, yemma-k ur tesɛi lwali. Susem kan a mmi, susem, yemma. Nsafar, a yemma kker ad nsafar. A yemma kker ad nsafar, a yemma kker ad nsafar. Uxxam amzun d imeḥbas, uxxam amzun d imeḥbas, uxxam amzun d imeḥbas. Susem kan a mmi, susem, ul-iw yeččur d tinexsas. Susem kan a mmi, susem, ul-iw yeččur d Susem kan a mmi, susem, ul-iw yeččur d tinexsas. Ah Allah ya Rebbi, yettɣiḍ wur nesɛi lwali. Allah Allah ya Rebbi, yettɣiḍ wur nesɛi lwali. Umeqyas, a yemma lfeṭṭa umeqyas. A yemma lfeṭṭa umeqyas, a yemma lfeṭṭa umeqyas. Ɛzizet fell-i aṭas, ɛzizet fell-i aṭas. Ɛzizet fell-i aṭas. Allah ṣaf Rebbi, yettɣiḍ wur nesɛi lwali. Allah Allah ṣaf Rebbi, yettɣiḍ wur nesɛi lwali. A yemma lfeṭṭa ubrasli, a yemma lfeṭṭa ubrasli. A yemma lfeṭṭa ubraslay, a yemma lfeṭṭa ubraslay. Acḥal i ɛzizeḍ fell-i, acḥal i ɛzizeḍ fell-i. Acḥal i ɛzizeḍ fell-i, acḥal i ɛzizeḍ fell-i. Yemma taɛzizt-iw, yemma, yeččur wul-iw asnaqsas. Yemma taɛzizt-iw, yemma, yeččur wul-iw asnaqsas. Allah, Allah, ṣaf Rebbi, yettɣiḍ wur nesɛi lwali. Allah, Allah, ṣaf Rebbi, yettɣiḍ wur nesɛi lwali. Allah, Allah, ṣaf Rebbi, yettɣiḍ wur nesɛi lwali. Aḥunnu. Ilya tabaḥant-iw, Ḥakima Liberté, kent-teqqar s teɣzi leɛmur-nkent irkelli akken ma tellamt. Ur ẓriɣ ara ma d-nernu. Ad iyi-tsemḥem, yella wi d-yessawalen, ur zmireɣ ara ad kkseɣ xalti Faḍma. Xaṭer ma kkseɣ l'internet, ad iruḥ kullec. Surfet-iyi, ata yeqwa Messenger dagi, akka i d ldirect neɣ d srid. Xalti Faḍma teqqar kkes-it. Ini-as yejji. Maɛlic, maɛlic. Akka ara d-nini, obligé. Nura taqbaylit tettaḍsa, teqqar kkes-it. Aḥuddu. A Nura, teqqar xalti Faḍma, ayɣer a Nna Ṭawes tefkiḍ-as taqendurt, nekk ala? Ad tesɛuḍ tuḥsifin turart waqurin a Nura, nettat n Waqbu. Ad kem-in-ɛnunt s Aqbu, ẓriɣ. Mačči d problème, ad tferqeḍ tafawet tafawet. A Nura, heggi-d iman-im ad d-taɣeḍ lkettan dinna deg Uqbu, tesliḍ? Imi tebdiḍ lewziɛa. Tesliḍ a Nura? Ma ur yexṣir ara. Mulac dayen, mulac. Ad fkeɣ yiwen usefru, ad t-nessegri d aḥlawan ɣef twaqurin, ɣef llebsa-yagi. Sriɣ-t yagi. Semḥ-iyi a xalti Faḍma, teqqar Nura mačči xsara. Ruḥ-d. Lidya Belɛid, azul a tucbiḥin iwaquren, azul a Lidya, ɛeslama. Twalaḍ ay cebḥent tullas-nneɣ, d tiqbayliyin i d-irennun ccbaḥa i udrar n Ǧerǧer, dɣa ma rnant akka tiqendyar, aḥuddu, aḥunnu, d tiqbayliyin d wawal. Ncallah, akka Leqbayel Imaziɣen di rebɛa n teɣmar n ddunit ttwassnen s ccbaḥa. Rebbi igemmaḍ-in gemmaḍ-a. Akka d tidet. Ncallah iɣriben ad ilin bxir, nekkni ad nili bxir. Ncallah ad ikkes lehlak i d-yusan akka. Ad ldint tewwura. Ad ldint tewwura, ad d-asen iɣriben ar tmura. Ad nemlil di lqahwa-yagi. Ad nemlil di lqahwa, ad nruḥ ad s-nrexm ṣṣehra. Ad teqqar Zubida Bubekar, cebḥent mliḥ, ṣaḥit, Zubida. Un café pour les femmes, c'est un rêve. Oui, a Ṣaliḥa, c'est un plaisir, yerna c'est un rêve et un plaisir en même temps. Ruḥ a xalti Faḍma. Nniɣ-as ad cekkreɣ iwaquren, ay at nnif d lḥurma. D arraw n Ǧerǧer ɛlayen, n waman semmḍen d-yeswen tudrin merra. I d-rebba deg yergazen yecban izmawen, yesɛan lhibat, mi yeggul lejmaɛ liman ur yebri wergaz iḥennas, ssemlalayen tasa alamma d ddar layas. Ur sseɛdaleɣ ara akk medden, ad d-fruɣ lexyar-nnes. Ad cekkreɣ tiwaqurin sut uxelxal d umeqyas, ya sut llebsa n leḥrir d lfeṭṭa terra f ammas. Yes-sent nesqabal aḥbib s iɣallen bḥal ssiyas, d lhedra-nsent s lmizan, yal awal yebna ɣef lsas. Ṭṭɛam-nsent d aẓidan, mkul tiremt s lbenna-s, win d-yensan yečča yeswa, yeṭṭes di ṭṭmana, ṣṣbeḥ ad nefk i yemma-s, ṣṣbeḥ ad nefk i yemma-s. Am yeɛfu Rebbi, a xalti Faḍma. Akka d ṣṣeḥ, d tidet, d awal s wazal. Ncallah ya Rebbi, ṣaḥit a Ṛezqiya. Wizan Ayt Ceɛlal, am teqqar am yeɛfu Rebbi, Zubida, awa yerwun tiɣimit yid-kent. Ɛeslama-m a Zubida, melmi d-tusiḍ, tiwwura-nneɣ dagi di taddart Iwaquren ldint i myal yiwen, nḥemmel taqbaylit, nḥemmel ccbaḥa n teqbaylit. Ur ẓriɣ ara wuɣur ad d-nuɣal tura, ahat, xalti Faṭima, ma yella kra i tesɛiḍ akka nniḍen, neɣ yekkes-am ukukru cwiṭ, xalti Faṭima? Ur m-yekkis ara. I tɣimit-agi teɛǧeb-am akk yid-neɣ? Tiɣimit teɛǧeb-iyi. Ini-as ma d akukru yugad yekkes, ma d akukru, ad tuɣaleḍ ad twalfeḍ ay tessawaleḍ, xalti Faṭima. Ad tuɣaleḍ ad teqqareḍ siwlemt-d di tmaziɣt, Musawi-nni. D ṣṣeḥ. Nna Ṭawes, ahat yella acu tebɣiḍ ad d-ternuḍ akka? Bada nuna dini icewwiqen i d-ddun ilaq ara nru. Leḥmadi, ad nehḍer nnuba lxalat mačči bendyar. Ad nehḍer kan s lqecc, cwiṭ kan deg lqel. Ruḥ, maɛlic, awi-ɣ-d icewwiqen, ḥemmleɣ icewwiqen i ma Ṭawes. Ḥemmleɣ icewwiqen-nkent irkel. Ala, mačči kif xalti Faḍma. Ruḥ a Nna Ṭawes. Ɣur-m ad tesruḍ lɛebd. Ay tamurt-iw tin ɛzizen, a tin ifazen, deg wedrar awan semḍen, wi bɣan ad iẓur iruḥ ɣer Ǧrejra ɛlayen, ma yeɛla ad iseggem, ad isemmen d iḥlawen, ad iẓur lmuǧahdin din yuzlen n idammen. Ḥeznen ay tura merra, ay ɣlin deg ilmeẓyan, idammen-nsen d taregwa, aksum ččan-t wuccanen, i iɣaḍen d arraw-nsen, ulac wa ten-id-yesferḥen. Am yeɛfu Rebbi, am teqqar Lwiza n Ayt Ceɛlal, Nna Ṭawes ur ɣ-d-ttawi ara acewwiq n leḥzen, axaṭer ad nettru. Bɣiɣ akka, bɣiɣ acewwiq n leḥzen, aṭas i sɛiɣ. D lɛid, awah Rebbi ad ferḥen. Ass-agi qrib d lɛid, ass-agi ncallah ad ferḥen akk. Ad d-nawi abendir di lɛid-agi, ncallah ad nexdem urar lɛali. Ncallah, Arezqi, ahat yella acu tebɣiḍ ad d-ternuḍ akka? Ad d-nawi cwiṭ. Ruḥ. Ruḥ. Maɛlic, tegrurez tecbeḥ, way way. Ad yerḥem Rebbi Dda Lwennas. Teqqar Ḥakima Liberté n Tizi Wezzu, teqqar iɛǧeb-iyi-d mliḥ taddart-nwen, teɛǧeb-iyi-d mliḥ. Tenna-k iḍelli yesmi ssneɣ taddart-agi Iwaquren, ssneɣ tilawin-nwen, ssneɣ, tenna-k teqqar mačči d taddart-nwen. Ḥakima Liberté, ruḥ-d ar dagi s lferḥ, ad kem-id-nemmager irkelli, ad kem-nessali s ufella uqerru-nneɣ, nennum nettɛuzzu inebgi mačči d ajdid fell-aneɣ. Zubida Bubekar, lukan din i lliɣ, ad kent-wteɣ abendayer. Am teqqar nebɣa ad newwet, ulac kan abendir. Bukaru Faḍila, je vous aime, franchement, bravo. Tagi d tasellumit, Faḍila-agi, ad kent-teqqar ḥemmleɣ-kent irkelli. Sellum d lǧiran, lɛeslama. Lɛeslama, d lɛid taseɛdit. Ncallah. Ncallah ad tuɣal ad d-tasemt, ad d-tasemt ar dagi, nemlil nekkenti yid-kent, aql-aɣ d tisetmatin akk, yiwen akk wedrar i d aɣ-d-ifkan akk. Akka, neswa-d deg tala, deg tala n Sellum, akka. D acu tenna? Niwi-d si rebɛa n tɣemmar n ddunit, a xalti Faḍma. Niwi-d akk, niwi-d ticawiyin, niwi-d si Tizi Uzzu, niwi-d si Bgayet, niwi-d si Bumerdas, niwi-d akk di temnaḍt n Leqbayel, si Bgayet. Ula d ihendiwen. Nekkni aql-aɣ niwi-d tahendiwt. Ṣṣeḥ? Mmi-s ɛemmi yiwi-d tahendiwt. D tahendiwt n ṣṣeḥ? Mmi-s n Dda Ɛmaruc. Ad tafeḍ tin i ɣ-d-iketben. Tketb-d yiwet thendiwt. Ah, tagi xaṭi, tagi d taqbaylit. D tahendiwt n ṣṣeḥ. Tamelḥant, aɛqel, tamelḥant. Tesɛa ṣṣifa, Ṛezqiya. Tesɛa ṣṣifa, d tamelḥant, d tamelḥant. Timelḥanin, tiberkanin, ḥemmleɣ sser. Tarqaqt. Ihu. Ḥemmleɣ tihendiwin, sɛant sser. Ah, sser, ah, ḥemmlent les couleurs, ah. Akka. Tettmuqul akk tiqcicin tin tuɛa, ad d-ffɣent wallen-is akka tuɛant akk sɛant ṣṣifa. Ffɣent di lǧanaza, ffɣent di lǧanaza, ttḥeṣṣinent kan kra deg allen-is. Tin ɣer tmuqel, tif tayeḍ. Tettwat lqaɛa, tugi ad tennejmaɛ. Ad tuɣal ad tekkat abendayer dagi. Aselmaɣ fell-asen. Pardon. Deg wawal, ttḥeṣṣin, surfet-iyi. Yiwen ssual am tin ara. Nniɣ-as ad cekkreɣ tiwaqquren, rriwaya, d rrafqa yesduqulent. Ma rnant taẓult d ugusim, win iḥussen ar d as-kemmlent, Ma gulleɣ jmaɛ liman, ar d-awiɣ yiwet seg-sent. Am yeɛfu Rebbi. Xdem-it-id d acewwiq ziɣ, xalti Faḍma. Xdem-it-id, xalti Faḍma, d acewwiq neɣ? Wala d asefru yelha, wala d asefru yelha. Tɛedda-d yiwet, ad qqaren zheɣ en direct. Drapeau tebded fell-as, drapeau tebded fell-as. Tessekri-d lɛesker, ijemɛew-d ameqyas, ijemɛew-d ameqyas. Aḥuddu, aḥunnu, tanemmirt Ṣaliḥa Afalay, teqqar n Tezmalt, teqreb, Allah ibarek, d lǧiran, Ṣaliḥa. Teqreb Tezmalt ar ɣur-neɣ, d lɛebad lɛali. Muḥyeddin Akli, ɛeslama-k, Allah, Allah, comme elles sont belles nos femmes, ay qqar ay cebḥent. Tezmalt yeḍleq ɣer Beqbu ileḥḥeq. Ɛiwed-as-d kan. Abrid n Tezmalt yeḍleq ɣer Beqbu ileḥḥeq. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt a xalti Zahra. D acu tella Ḥakima Liberty, ad teqqar i weltma Mbarka-ik, labas fell-as, on l'a pas entendu. Hḍer ziɣ ciṭ, bɣant ad m-d-slent, Mbarka. Qqar-as usiɣ-d amackay-a, zhiɣ, lḥemdullah. Ini-as nxeddem rriwaya. Ḥemmleɣ lqahwa-yi d leɛmer-iw, deg wasmi teldi nekk zgiɣ dagi. Kul ass i d-tessawal. Ad ččeɣ imensi, ad ččeɣ imensi, ad d-knuɣ ɣer da. Kul ass i d-tessawal Mbarka, aql-i di lqahwa. Yal ass ad tekcem gar tlawin timeqqranin. Amackit, amackit, lbaraka. Gar-anteɣ, ncallah, ad teḥlu, ad tili gar-anteɣ, anda nedda ad teddu yid-nteɣ. Lḥemdullah, ad s-iniɣ i teqcicin iqeddcen dayi di lqahwa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ttqabalent-aɣ-d s wayen lɛali. Tura ur d-nusin ara lqahwa-yagi, amzun ur sɛeddaw ara Remḍan akken lɛali. Ula d nekk almi d ass-agi d-usiɣ a Sfiya. Ad teqqar Silya, ruḥ a yemma, nniɣ-as nekkini ẓẓalleɣ nnafila, ad rnuɣ ad, ulamek nruḥ ara. Zgiɣ-d, ulamek lweqt. Ula nekk almi d ass-agi d-usiɣ. D acu nniḍen? Deg durar semḍen, anda trakkiz iṣuraf. Yewweḍ-d waḍu d acerqi, waḍu d acerqi. Nna Ǧamila Ɛzizi, teqqar bonjour de France, vous êtes formidable, bravo, c'est Ǧamila Ɛzizi. Azul fell-am a Ǧamila, ɛeslama-m. Mima Zekri, tisekrin, d acu tenna, txuṣṣ-ikent Nadya-nneɣ s tbendirt-is. Wellah ar akken. Ṣaliḥa Afalay, Aqbu, c'est la ville de ma maman. Ok, atan d lǧiran irkel, Ṣaliḥa, ɛeslama-m. D acu tenna Malika? Anida tella lqahwa-yagi a Nadya? Wa s-d-isfehmen swaswa. Anda i d-tezga swaswa lqahwa-yagi, a xalti Faṭima? Attan ar gri les bâtiments, le stade i leɛben warrac lbalun. Ar dagi tewteḥ la pompe à l'essence, ar la rentrée. La sortie, la sortie. La sortie. La rentrée. Ma tekkiḍ si Mayu. Syin d la sortie, syin ar dagi d la rentrée. Axaṭer ad tekkiḍ si pompe à l'essence ar dagi. Ad teknuḍ kan d ukessar. Ami d-tusiḍ a Malika, ad kem-id-nawi, l'adresse yeshel. Ruḥet. Ayi, tura tamaziɣt Musawi, win d-yusan ad t-id-nawi. Nniɣ-am a Nadya yiwwas. Aṭas ayagi, waḥed 4 snin, akter n waḥed 5 snin ayagi. Iruḥ yiwen d acerfaḍ. Iruḥ yiwen ad d-yawi tameṭṭut-is di sbiṭar. Iwi-tt-id, yewweḍ armi d afermasyan-inna, yeɛni ɣef llebsa-nteɣ. Iwi-tt-id armi d afermasyan-inna, iruḥ ad yekcem ad d-yawi ddwa. Yeqqim ittezzih, netta teqqim di ṭumubil, netta ittezzih. Terbeḥ tali, terbeḥ tali, tameɣra n ubrid. Terbeḥ tali, tayeḍ ad tṣub, yeqqar kan, ixeddem kan akka, almi tenzef zdaxel n ṭumubil. Tenzef, tebɣa ad tneɣ. Tenzef zdaxel n ṭumubil. Almi tt-id-yewwi, iruḥ, iruḥ ar ɣur-s. Almi yewweḍ din, yenna-yas, smuqul. Smuqul. Ad taɣeḍ smuqul. Ad txedmeḍ dawa. Taqendurt. Azrez, tiqenǧert. Timeḥremt-nsent. Ulac, ulac uqcic akk, ulac, ulac ad iwḍeḍ tayeḍ. Tceggeɛ, d aɣ-, tceggeɛ, tceggeɛ-d lxedma-s. Yusa-d, yufa-d tameɣra nni n ubrid. Tameɣra nni n ubrid, i yuli ncebbeḥ, imuqel-itt, ad d-ɛeddi tayeḍ kter. Iwa, ma. Yeǧǧa aqabuc deg ufus-is, yella yettɣizi deg ubrid, la conduite i ixeddem, yeǧǧa aqabuc-nni-ines. Ssneɣ-t lɛebd-agi. Yeǧǧa-t. Asmi yefka aqerru-s kan, kan mbeɛd yettu iman-is, ad tɛeddi yiwet ad tt-yetbeɛ. Ad tt-yuɛu sers i wallen-is, ad d-terfed ar i wallen-is, ad tt-yuɛu ad yessenqed, ulac acu yessenqed. Ulac acu yessenqed. Ad d-ternu tayeḍ akter, kif tamɣart, kif tilemẓit. Tamɣart tcebbeḥ, tilemẓit tcebbeḥ, iɛawed berra ddunit. Ttceɛɛilent akk. Asmi yiweḍ ɣer weltma-s, d taǧaret-nneɣ, yiweḍ ɣer ɣur-s, yenna-yas, nniɣ-am a weltma, ass-agi am d-iniɣ yiwet n lhedra, ilaq ad yi-tt-id-teqḍuḍ. Yenna-yas d acu, yerbeḥ. Yenna-yas aseggas iwaquren, tɛedda temɣart kif kif, tɛedda teqcict kif kif, tɛedda, yenna-yas kif kif, nsent ṣṣifa, cebbḥent, yenna-yas Rebbi ɛzizen ixleq ur icuḥ. D tiqbayliyin lɛali. Ttmuquleɣ, ad truḥeḍ ɣer leflanti, ad d-txeḍ taqendurt-agi tettxiḍimt akka dagi, si tmeḥremt ar tqendurt, ayen teswa s lwaqur. Akk, ayen. Yenna-yas lexlaṣ men ɛendi, kkes aɣilif. Ruḥ kan ɣer txeggaṭ-agi, ad d-txiḍ taqendyar-agi. Asmi n tixer, yiwet n tmeṭṭut-is, ɛeddayen-as tutut ad d-terseḍ zdat-i. Telsa-tent, telsa-tent, ad tqeɛɛed timeḥremt akka am nekkni, mačči akka am nekkni tteqqnen. Kunti nettqeɛɛid-ikent. Yenna-yas, a tameṭṭut tcebḥem dagi, kemm dihin aki. Tanemmirt, rju kan ad d-ɣreɣ commentaire-agi. Ad d-ɣreɣ awennit-agi, Kenzo, Kenzo, teqqar c'est n'importe quoi de séparer les femmes des hommes, ce n'est pas dans nos traditions. Bonjour, l'islamisme dans nos beaux villages kabyles, c'est dommage. Non, Kenzo, xaṭi, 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 c'est pas ça, loin de tout ça. Wagi déjà, c'est un premier pas di taddart n Leqbayel, ad tili lqahwa n tlawin, je pense, akk di tudrin n Leqbayel. Nekk ɣur-i di taddart-nneɣ, c'est la première tikkelt tamenzut ad d-tili lqahwa n tlawin. Di tudrin nniḍen ur ẓriɣ ara, ur zmireɣ ara ad m-d-rreɣ. C'est pas de l'islamisme, ça, neɣ d ayen nniḍen, loin de tout ça. Bac ad nexdem ula d irgazen dagi, cukkeɣ yecmet i lḥerma n teqbaylit. Bac ad ilint tlawin akked yergazen deg yiwet n lqahwa, nekk, je pense, yecmet i teqbaylit, mačči d, c'est pas de l'islamisme neɣ autre chose. Irgazen sɛan anda ara qeṣṣren, wagi c'est un milieu ad qeṣṣrent tlawin, loin de l'islamisme, akken zu avec tous mes respects. Wagi d taqbaylit i s-neqqar nekkni, semmeḥ-iyi ma ɣelṭeɣ. Ad d-uɣaleɣ ɣer xalti Zahra. Anɛam. Tizlit nniḍen a xalti Zahra. Tizlit nniḍen. Ad kem-ḥerṣeɣ ass-agi s tezlatin ad tcaḍeḍ. Awa meqqar n tseglin acki-tt. Mazal ussan nniḍen, a Ṛezqi, ncallah. Ɛeggeḍ ziɣ ciṭ a xalti Faḍma. Yemma, ur lsiɣ leḥrir, ur lsiɣ leḥrir. Yemma, yemma. Tadyant yexdem claɣem ukertil. Tadyant yexdem claɣem ukertil. Ya la ya la la, ya la ya la la, ya la ya la la, yusa-d ad iruḥ. A yemma, yemma, ur lsiɣ lqaṭ, ur lsiɣ lqaṭ. A yemma, yemma, ur lsiɣ lqaṭ, ur lsiɣ lqaṭ. Tadyant yexdem mmi-s n medden, tadyant yexdem mmi-s n medden. Tadyant yexdem mmi-s n medden, tadyant yexdem mmi-s n medden. Ya la ya la la, ya la la la, ya la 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 la, yusa-d ad iruḥ. Ya la ya la la, ya la la la, ya la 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 la, yusa-d ad iruḥ. A yemma, yemma, ur huzzeɣ dduḥ, ur huzzeɣ dduḥ. A yemma, yemma, ur huzzeɣ dduḥ, ur huzzeɣ dduḥ. Tadyant yexdem mmi-s Ɛica, tadyant yexdem mmi-s Ɛica. Tadyant yexdem mmi-s Ɛica, tadyant yexdem mmi-s Ɛica. Ya la ya la la, ya la la la, ya la ya la la, yusa-d ad iruḥ. A yemma, yemma, yiwi taṣabunt, yiwi taṣabunt. A yemma, yemma, yiwi taṣabunt, yiwi taṣabunt. Ya la ya la la, yiwi taṣabunt. Ya la ya la la, yessared-itt iruḥ. Ya la ya la la, ya la la la, ya la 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 la, yusa-d ad iruḥ. Waw, am yeɛfu Rebbi, ad kent-yeɛfu Rebbi akken ma tellamt. Cukkeɣ ass-agi ad tt-neḥbes dagi, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ. Azekka, ncallah, ma yella tella la connexion, ad wen-ṛeggmeɣ, ncallah, ma ɣezzif leɛmer, ad nexdem akkagi srid, i wakken myal yiwen ad isɛeddi, ad iserbeḥ lɛid-is i win yellan agemmaḍ akkin neɣ agemmaḍ akka, ad myeɛqalen watmaten, ad xedmen lqahwa n tlawin. Ncallah, Wizan Ayt Ceɛlal ad xedment akk tudrin nniḍen n Leqbayel. Tameṭṭut taqbaylit tecbeḥ, teḥdeq, tuklal ad tekkes lxiq ula d nettat, ayɣer d irgazen kan i yesɛan leqhawi? Ncallah, ma yella teṭṭef tiyessetmatin-nneɣ akk ad ilint, ad neṭṭef afus deg ufus, ad nili akk akkagi. Ncallah ya Rebbi, ncallah. Win yettaẓen ar zdat, cukkeɣ d ay lɛali kan i d-yettawi, ncallah, wellah amzun d lxir. Ṣaḥit a Nura. Ad zwireɣ seg xalti Zahra, ma yella tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ sslam-im akka. Ad ssiwḍeɣ sslam i wigad yellan di lɣerba. Sɛiɣ yelli-s n weltma d warraw-is irkelli. Ad as-fkeɣ sslam d ameqqran, ad as-sɛeddeɣ lɛid. Sɛiɣ yelli-s n weltma, attan dinna d warraw-is, Sɛdiya, ad as-fkeɣ sswal d ameqqran, ad as-sɛeddeɣ lɛid. Sɛiɣ mmi-s n weltma ussan i iruḥ, d aɣrib, yezger di lebḥer s teflukt, fkiɣ-as azul d aḥmayan, sɛeddeɣ-as lɛid, akk leɛmumi, arraw n leɛmumi di lɣerba, akk kra yellan di tɣemmar n ddunit, iɣriben i merra, iwaqquren akken ma llan s lǧemla. Ncallah ad yekkes lehlak i d-yusan akka, ad d-asen ad nẓer bxir wa ɛla xir. Tanemmirt. Lɛid taseɛdit, ncallah. Ncallah. Xalti Faṭima. Xalti Faṭima, ad ssiwḍeɣ sslam i yelli di Ḥasi Mesɛud d warraw-is. Ḥasiba, ad ssiwḍeɣ sslam ula d nekk syagi. Ad ssiwḍeɣ i wergaz-is wala i warraw-is irkelli. Ncallah lɛid tamerbuḥt, ad tesɛeddi akk lɛid tamerbuḥt fell-aneɣ irkelli. Ncallah. Ad ssiwḍeɣ sslam ar Fransa, i warraw n leɛmumi, i Karim, i winat, ssuqet isem-is winat. Maɛlic. Arraw n wakli-nneɣ, atan akka, arraw n wakli ar Fransa. Ad ssiwḍeɣ sslam i yelli-s n yelli di Kanada, Katiya. Ad ssiwḍeɣ azul d aḥmayan. Ncallah ad sɛeddin lɛid tamerbuḥt. Ncallah ya Rebbi. Ncallah. Tiɣemmar akk n ddunit. Ad sen-ssiwḍeɣ akk sslam, ad sɛeddint akk lɛid akken yelha. Ad iseḥlu Rebbi imuḍan. Ad iseḥlu Rebbi. Ncallah. Ad iseḥlu Rebbi imuḍan, ncallah ad ɛeggden bxir wa ɛla xir seg yexxamen-nsen. Ncallah. Ad yesɛu Rebbi lehlak i d-yusan akka. Ncallah. Ad ẓren medden, ad kksen ɣef wulawen-nsen. Acḥal i ur ẓrin imawlan-nsen, d iɣriben di berra ur d-usin ara. Ncallah ad yeɛyu Rebbi, ad yesɛu Rebbi lhemm, ad ikkes lehlak-agi. Ncallah. Mbarka. Nekk ad sellmeɣ akk ɣef wigad i d-iyi-ssnen wala wigad ssneɣ. Tura terniḍ tawacult nniḍen. Rniɣ tawacult-ayi lɛali, rniɣ akked wigi, wigi. Sellmeɣ akk fell-asen, surtout tigad i d-iseqsan fell-i, tigad i d-isawlen lamana-nkent akk tiweḍ-iyi-d, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Fiḥel ma nniɣ-d ismawen, seɣzi leɛmur-nkent akken ma tellamt. Ṣaḥit. Xalti Faḍma. Ṣaḥit a yelli, ad fkeɣ akk lɛid amerbuḥ i yeɣriben anda ma llan, ur tettuɣ ara mmi, d aɣrib amecṭuḥ, qqleɣ iferṭaɣ lehlak, yessetma, Lwiza d warraw-is, Ɛumar d yessi-s, Farida d yessi-s, di Kanada, xalti di Lezzayer, ad s-iniɣ temneɛ amecfa s lɛejlan, teṭṭar i tiṭ-is. Xalti Messa? Xalti Messa, teṭṭar i tiṭ-is. Ncallah a xalti, aql-i fkiɣ-am lɛid amerbuḥ. Lḥemdullah, imi teṭṭariḍ, imi teḥliḍ, ɛla ḥal ad d-taseḍ. Ncallah. Smeḥ-iyi, ur m-nessawleɣ ara, ur stufaɣ ara. Atan tsawleḍ-as srid tura. Ncallah. Ncallah ad uɣal xalti bxir s arraw-is. Ncallah. Aṭas i lǧuhd ɣef Lezzayer. Ad sɛeddiɣ akk lɛid amerbuḥ i yeɣriben anda ma llan, rebɛa tɣemmar n ddunit, i kra ɣ-d-yettwalin, i kra d-yefkan sslam. Yal yiwen anda yella, ad t-yaweḍ sslam, ad t-yaweḍ lɛid amerbuḥ. I lumma n Nnbi ṣella ɛlihi wa sallam. Iga Rebbi d lɛid aseɛdi ara d-yawin ccfa d ddwa i lumma-nneɣ s lǧemla. Ad ḥlun imuḍinen, ad uɣalen yeɣriben bxir s axxam. Ncallah a xalti Faḍma. Yal yiwen ad yeqḍu lmedza yebɣa. Akka, ayen bɣan yeqḍa, ayen ugin yexḍa. Nuɣal-d Sliman Ɛeqlaw, t-idker Rebbi s lxir. Ncallah ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugim yexḍa, init amin. Amin. Amin, amin, amin. Amin. Aql-aɣ nettɛenni ɣer Rebbi, aql-aɣ nedɛu s lxir. Nettẓalla, nedɛu s lxir, kan nekkni nettak-d ddeɛwat lxir akk i lmumnin. Akk i lmumnin. Awer tḥessem, awer txeṣṣem. Awer xaṣṣem, awer ḥassem. Ad teɣrem, ad tesseɣrem. Ad d-issiḥen Rebbi ulawen n lɛibad. Ncallah. Ad yawi Rebbi akk lɛibad d ubrid n ṭṭaɛa. Ncallah ad yesɛun akk ṣṣalat ṛṛeḥma deg ulawen-nsen. Ad mwalin lɛibad i merra, wa d irfed wa. Akka, ncallah ad uɣal tegmat d lḥenna s ulawen. Sslam i yelli-s n gma. Yelli-s n Ḥsen-nneɣ. Farida, d wergaz-is d mmi-s. Di Kanada. Ad sen-ssiwḍeɣ sslam. Lɛid amerbuḥ ad sɛeddin, ncallah, di Marikan. Marikan. Ad uɣaleɣ ɣur-m a xalti Faḍma uqbel ma Ṭawes tḥar ad d-taḍ. Fkiɣ-am lɛid amerbuḥ i Bexxayen, i Bexxayen, i Sɛidi. I Sɛidi Bexxayen, taɣribt. Asɛedɣ-am a weltma lɛid-im, ig Rebbi cciṭ ṣṣeḥḥa d lehna. I warraw n Ṣaliḥa, di Bujilen, di Kanada. Arraw n Ṣaliḥa. Nutni ad yessifses Rebbi ussan-nsen, ncallah. Yerḥem Rebbi, ncallah. Akka, Nna Ṭawes. Ad fkeɣ azul d aḥmayan merra, ad fkeɣ lɛid tamerbuḥt akk ɛla ǧiha. I warraw n gma merra, arraw n Ceɛban At Qasi, am teqcict am uqcic. Anga ma llan irkelli, Racid, Mesɛud, Ḥakim, Sɛid, s lwacul-nsen, yelli-s n weltma di Kanada, di Marikan, sɛiɣ di Marikan azul fell-asen d aḥmayan, sɛiɣ akk anga d leɣbar n ddunit merra, sɛiɣ akk aẓar-iw. Xaṭer win d-nniḍ ma yella tettuḍ ilaq. Ya, rebɛa n tɣemmar n ddunit, akka. Arraw n mmi, isin yis-sen, mmi-s n yelli, yessi-s n weltma, Cahlaz-nneɣ di Kanada, ɛla ǧiha. Swal akk lḥaṣul, nekk ɛujujeɣ ass-nni xaṭer d ass-is. Tanemmirt, tanemmirt a Nna Ṭawes. Akka. Maɛlic, mbarka, hat yella wi tettuḍ. Nekkin ad sellmeɣ ɣef Naɛima-nneɣ, tessawel-iyi-d, tehder-iyi-d, qeṣṣreɣ yid-s, ṣaḥit a Naɛima, seɣzi leɛmer-im, aql-i ssawaḍeɣ-am sslam, am-iniɣ ṣaḥḥa lɛid-im. Wigad i ɣ-d-yessawalen akka yakk ḥemmleɣ, nḥemmel-iten, swal fell-as. Akk, akk, i merra, i merra. Ncallah, wi tettuḍ a xalti? Ad fkeɣ azul i yessi-s n warraw n Lewsan, watenti di Kanada. Fkiɣ-asent akk azul d aḥmayan, sɛedɣ-asent lɛid-nsent. Snat teqcicin di Kanada. Yessi-s Mexluf di Fransa, mmi-s Mexluf, arraw Mexluf di sin yid-sen, Yunes, Nabil, Kahina, Meryem, fkiɣ-asent akk sswal d aḥmayan, sɛedɣ-asen akk lɛid-nsen, ad ig Rebbi d lɛid aseɛdi, ncallah. Ncallah ya Rebbi. Rezqiya, ad uɣaleɣ ɣer ɣur-m. Ɛeslama-inem. Ma yella wi tettuḍ seg-llina? Tamezwarut n tmezwura, ad ḥemdeɣ Rebbi ɣef tqamut-agi i ɣ-d-yessemlalen akka, myal yiwet s lqedr-is, myal yiwet s yisem-is. Tamerbuḥt lɛid-nkent. Balak ad kent-ẓreɣ deg ubrid, balak ur kent-ẓerreɣ ara. Mazal ad nuɣal, ncallah, a Rezqiya. Tanuɣalt ad sellmeɣ akk ɣef yeɣriben. Tamezwarut d yelli Yasmina, aḍeggal-iw Bilal. Srebḥeɣ-asen lɛid-nsen, ad iḥrez Rebbi arraw-nsen. Taqcict-nni n mmi-s akken tura, tin yellan ar Yasmina, ssawaḍeɣ-as sslam, sslam d ameqqran. Taɛerḍit. Ssawleɣ daɣen, ssawaḍeɣ sslam i warraw n Dadda Ɛmaruc, yal amṭiq i yellan. Wa ẓriɣ amṭiq-is, wa ssineɣ ar di Marikan. Ma d Salwa, yiwet di Lezzayer. Yelli i irefden tasga-iw, mi lliɣ akka d tamurint deg uxxam, ad tt-iḥrez Rebbi, ad s-yeldi Rebbi tiwwura n lxir deg wudem-is. Ssawḍeɣ sslam d aḥmayan i yemma ɛzizen fell-i, i baba ɣlayen, i watmaten-iw akken llan, i weltma yellan di lɣerba di Lezzayer. Ad d-rreɣ Mexluf-nneɣ ur t-tettuɣ ara, ad d-rreɣ Yidir-nneɣ ur t-tettuɣ ara, ad d-rreɣ Bexxi, nemsawal, nettemsawal, nhedder, nettisma, am akken ur tebɛid ara tella, nettemsawal kul ass yid-s. Wigad ur ssineɣ ara ismawen-nsen ad iyi-semḥen. Ad uɣaleɣ akk s Iwaqquren-nneɣ akk, ad ten-nḥemmel, tisma, ad sen-hduɣ daɣen lɛid amerbuḥ, win ara ɛeggden s lehna-nsen, win ara sen-d-yawin lfayda, win ara sen-d-yawin ṛṛeḥma s ixxamen-nsen. Ad ten-ihenni akk Rebbi di taswin-nsen, ihenni-yaɣ akk ajmaɛin. Ad nernu ad ncekker tamelḥant-agi gar-aneɣ, taṛuct n tsekkurt-agi, i yellan gar-aneɣ, tessemlal aɣrib d weqrib. Ad s-ibarek Rebbi, ad s-iḥrez Rebbi arraw-is, ad sen-yerbi aṭas. Ncallah. Ad sen-iṣeḥḥa Rebbi, ad ten-yessefhem, ad ten-yesseɣer, ad meɛnen. Ncallah. Nessaram di Sidi Rebbi, ayen i d-nenna akka ad yeqḍu ɣer ɣur-s. Axaṭer Rebbi yettraǧu kan ad d-neldi imawen-nneɣ s wayen yelhan. Ncallah ad nehder ala ayen yelhan, ayen n diri, tekfa tewriqt-is. Tekfa, d tidet, ad kem-yeɛfu Rebbi a Ṛezqiya, tanemmirt. Ad kent-teqqar Ḥasina Uccen. Ṣaḥit. Ad kem-yessiweḍ Rebbi ar lebɣi n wul-im. Lebɣi-w ad tali teqbaylit, ncallah. D tinni ay ncallah, d tagi akk i ṣṣeḥ, taqbaylit-nneɣ d tmaziɣt. Akken i terḥiḍ akken kemmini, kif kif, kif kif, ayen iɛeddan ur tufimt ara anda ara tt-id. Nekcem daxel udaynin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ayen iɛeddan ur tufimt ara anda ara tt-id-mmeslayem. Tura lḥemdullah, aql-aɣ yes-kent, yes-wen i merra, yes-kent kennemti, s i d-nban akka, aql-aɣ tura ass-agi nesnufes-d, nekkes cwiṭ lxiq ɣef wulawen-nneɣ. Akka. Ayen iɛeddan zgiɣ d aɛewwiq. Tura lḥemdullah, atan nettekkes cwiṭ cwiṭ lxiq. Akka. Ncallah ad yeg Rebbi nettemlili s tegnatin lɛali. Ncallah ya Rebbi. Nettemlili di lmunasabat lɛali. Ad yesdukkel Rebbi lxawa n taddart-nneɣ. Ncallah ya Rebbi. Ad yehdu Rebbi s abrid n lxir. Ncallah. Ncallah. A Ɛmer, d acu i k-iruḥen a mmi? 10000 si ṣṣbeḥ yettebbi-yi-d, ɣlint-as 10000 dihin. Ad nsali ad tt-id-nnadi. Tebqa deg tewwurt. Maɛlic, ini ṣaḥa lɛid-nwen di rebɛa n tɣemmar. Ṣaḥa lɛid-nwen, rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ini-as ma tufam 10000-iw, rwet-iyi-tt-id, ini-as. Ini-as. Ncallah. Atan Ɛmer-iw si ṣṣbeḥ yettebbi-yi-d, yeqqar ruḥent-iyi 10000. Ncallah, ad nuɣal ad nettak azul i keččini di Marikan. Ncallah ya Rebbi, a Mass Xalti Zahra, ncallah. Ncallah. Ad iɣzif leɛmur-nneɣ, ad nettak azul d aḥmayan. Ncallah, kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Ma yella-d ciṭuḥ lixṣaṣ, ad ɣ-tessurfem d srid. Am akken teẓram, tilawin-nneɣ ur nnument ara srid. Ma yella d acu i d-necceḍ, surfet-aɣ. Ma yella nweqm-d, lḥemdullah. Iswi-nneɣ d taqbaylit, ad tennerni. Akka tettwalim, nniɣ-d tiwaqqurin, am myal tiqbayliyin neɣ timaziɣin irkul n ddunit, cebḥent deg wudem, cebḥent di lecɣal-nsent, ṭṭfent di sser, ṭṭfent di lḥerma-nsent, ṭṭfent daɣen di tmeslayt-nsent d yidles amaziɣ. Kunwi i ɣ-d-yettwalin, i ɣ-d di rebɛa n tɣemmar n ddunit, gemmaḍ akkin, gemmaḍ akka, nessaram tesɛeddam yid-neɣ tadwilt igerrzen. Ma yella teɛǧeb-awen, ur tettut ara, ur ttɣellut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad yecceɛceɛ wawal aqbayli di myal tamnaḍt di ddunit. Ar azekka, ncallah, ma yebɣa uḥnin, ad ken-ǧǧeɣ di sser d liser. Ṣaḥa lɛid-nwen i merra. Lɛid taseɛdit, ncallah.